saa sya vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya kĩlungunĩ kya Amũka, vala twambĩĩaa na maũvoo, tũkalika nthĩnĩ wa maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ, na ĩtina ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma saa 2 nginya saa 3 na atongoi kĩvathũkany'o. Na ũmũnthĩ twĩthĩwa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Thange, nĩ kũya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, Mheshimiwa Eric Katumo, na twĩtha twĩneenesya ĩũlũ wa ala mauta metĩkĩte ngalĩkonĩ isu sya Thange myaka 10 mĩvĩtu, nũndũ metĩkĩte mwakanĩ wa 2015, na yu koti wa Makueni wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko kwĩ kyumwa kĩvĩtu nũneethĩiwe umya ũtw'ĩo na wenda andũ asu maĩvwe silingi bilioni 3.8, na ĩndĩ NEMA nayo yĩvwe silingi milioni 900 nĩ mũvea wa, kana nĩ kambuni wa mauta wa Kenya Pipeline. Kwoou ene nthĩ ma Thange ala makũnĩkie maĩle ũkwata silingi bilioni 2.9. Kwoou twĩtha twĩneenesya maũndũ asu, tũmanye ĩ savalĩ ũndũ yĩthĩĩtwe, nũndũ nĩwe MCA wa kĩsio kĩu. Kwa oyu tũlike maũvoonĩ ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 15, mwei nĩ wa 7, mwakanĩ wa 2025. Vwia kwĩ ĩoo nĩwĩkũmbĩlile ekali ma Kalundu ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa kĩw'ũnĩ ungu wa kĩao kya ũsĩ wa Kalundu. Mwĩĩ ũũ wonekie mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũũ kwa mũndũ kwĩthĩwa o ũsĩnĩ ũsu, kĩndũ kĩla kĩkĩĩte ene nthĩ aa vwia ĩũlũ wa ũsesei woo, na vala mũnini wa kivũ kĩsionĩ kĩ Dominic Malombe wĩthĩwe aikĩthya maũvoo asu. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Maũndũ ma ũsengy'a na wia nĩmevũĩla kĩsio kya Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa mwĩĩ wa mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kũkwatĩkana wĩkĩĩtwe kĩw'ũnĩ ungu wa kyaũ kya ũsĩ wa Kalundu. Mwĩĩ ũũ woneka nĩ atandĩthya ala mesĩlĩte vakuvĩ na kĩsio kĩĩ, na kuma vu makũna livoti kwĩ maavisa ma ũsesei, kĩndũ kĩla kyeete namba nene ya ene nthĩ na kũvinga lelũ wa kuma Kitui kũthi Syongela, kĩla mwene nthĩ ayenda kwĩyonea mwĩĩ wa mwanake ũsu na ũla wĩkĩtwe nthĩnĩ wa kĩao kĩu. Twĩnesa kũkwatya nesa kabisa mũndũ ũno akĩtie kũaĩwa kũndũ ĩ, na ooka ekywa vano ĩ, kana akĩtie kũaĩwa vaa ĩ, twĩnesa kũkwatya. Na syĩndũ ila syendee vaa Kalundu na Kitui kĩ vaa town, nĩ ta syĩndũ syomakya nũndũ teko no wethĩwa akw'ĩĩ vaa. Juzi nĩvanethĩĩwe kũũ kwa mũndũ vaa Kalundu, o na matukũ angĩ me navu ĩtina, vethĩwa kũũ kwa mũndũ ũngĩ na vaa Kwela site. Nĩtũkwenda ũkũlya serikali ya Kenya na serikali ya Kitui sana sana, security vaa Kitui, kũlingana na ũndũ ũla vailyĩ, ĩna ũvungulu kabisa, ti ta ĩvo. Twĩna polisi syĩ vaa Kitui, lakini bado vena insecurity katika vaa Kalundu. Senior Assistant Chief wa Kalundu Dominic Malombe nĩwekĩĩthya kĩko kĩĩ na kũweta kana ũkunĩkĩli ũla wavikie na kwĩkwa ũendo wonany'a mwanake ũũ atonyiwe na kavyũ kana kũkũnwa kĩndũ kĩtuvu mbee wa mwĩĩ wake kwĩkwa ũsĩnĩ ũũ wa Kalundu. Mũndũ ũsu ũla twasisya nĩtwona mũndũ ũsu nĩ ta kũkũnwa, labda kũtonywa na kĩndũ kĩtuvu. Na polisi nĩmambĩĩe ũkunĩkĩli, nĩmoose mwĩĩ wake na matwaa mokyalĩ ya Kitui, na nĩmambĩĩe ũkunĩkĩli kũmanya kĩla umano wa kĩkw'ũ kya mũndũũme ũsu. Na nĩtũũkũlya ala methĩawa me makusĩka na kĩndũ kya mũthemba ũno, mamanyĩka nĩmakoswa matambya mai ma kĩmĩao. Syo tũkũendeea na ũkũlya ũla ũtonya kũsya mũndũ wake aĩsĩle kwa OCS wa Kitui Police Station, vala ũkũnengwa mwanya nĩ ketha asya no atambũe mwĩĩ ũsu. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ melalamĩkĩa kũvalũka kwa ũsesei, na mũno kumana na kĩko kya wiki mũvĩtu, vala sehemu ya kũũ kwa mũndũ ĩnoosiwe ũsĩnĩ wa Kalundu, kĩndũ kĩla kĩendee na kũkĩlya wia na makũlyo kauta ĩũlũ wa ũsesei wa ene nthĩ. Ĩvinda ĩte vaasa, mũtũtavye mũndũ ũsu aumĩte vaa, na mũtũtavye mũndũ ũsu akĩtie kwĩkwa ĩ, kana akĩtie kũaĩwa vano ĩ, nũndũ twĩnamũkwatya nesa. Ti ta mũnetĩkĩla mũndũ ũsu ambe kũidentifywa kana kũmanyĩka nĩ ene nthĩ ala me vaa moka mũkĩtĩte ũsemba, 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 ũsemba. Kwoou nĩtũkũneed security vaa Kitui. Volisi nĩmeambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mwanake ũũ na kũĩkĩĩthya ene nthĩ kana w'onthe ũkũkwatĩkana ũthothee kĩkw'ũ kya mwanake ũũ nũkwoswa matambya. Ithyĩ ta ene nthĩ nĩtwakũnĩka mũno, nũndũ andũ me na mawoni tofauti. Vai mũndũ wĩ na mũyo. Twenda kũlya kũla kwĩ silikalĩ yitũ ya Kitui. Twenda kwĩtya ũsesi mwanu nĩkwĩthĩa nĩkũthũkie. Na kĩla mũndũ e mũsionĩ nũndũ ona biashara mbingĩ tũendee nesa. Kwa ũkuvĩ nĩtũkwĩtya ũsesi mwanu ithyĩ ta ene nthĩ ma Kitui. Mwĩĩ wa mwanake ũũ woswa na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kalundu, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoonĩ o angĩ ma kyeva ta asu nĩ kana maovisaa ma ũsesei kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli kumanwa kana kũmanya aũme elĩ ala manavukisye mũndũ mũka na mamũaa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩsoo na matia mwĩĩ wake nza wa sivitalĩ ũmwe kĩsionĩ kya Shell, sub-kauntinĩ ya Likoni, kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Mũndũ mũka ũũ, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 32, nũthikiwe mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Approved sub-kauntinĩ ĩsu ya Likoni kwĩ ĩoo, na vala mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko waumanĩa vanene kĩko kĩu aikũlya maovisaa ma ũsesei kũĩkĩĩthya ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩweekwa nĩ kana kũmanya ala manamũaie vala naw'o mũsyĩ wake weekaĩla silikalĩ kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana kwĩ mwendwa woo. Mũndũ mũka ũsu na ũla ũnavikie kũawa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo wa kyumwa kavindanĩ kala ũnaendete kũmanza nyũmba ya kũvangĩthya mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩĩ aikũlya maovisaa ma ũsesei Likoni kũkĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana. Huu ukatili jamani, mpaka wapi? Tunataka serikali itupatie funds hata kupitia KEWOPA sisi, women parliamentarians, tushikane na civil society, yale mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kijamii ya kina mama, tuwe tunaendelea na hamasa kuhamasisha vijana wetu, kuhamasisha wasichana wetu na kuhamasisha pia kina mama na wazee and our security team. We urge you to be more alert. Mkuwe alert jamani, security. Mkuwe alert. Security isikuwe ni usiku peke yake. Security ikuwe pia ni mchana. Hizi doria, muweke doria hata mchana jamani. Sisi kina mama tumechoka. All of a sudden kina mama tumekuwa ni victim. Why are we victim each and every time? Kila saa sisi kina mama. Kina mama wanauawa, tuliona kule Kware, wamekatwa katwa, wamewekwa kwa magunia. Tumeona msichana hapa amekatwa, amewekwa kwa gunia. Mũndũ mũka ũsu nĩwaweta kwĩthĩwa simũ ya mũthya na ĩla ũnaneenete nayo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo kwĩthĩwa ĩnaĩ ya mũnyanyae mũndũ ũme na ũla makũtw'ĩka manaĩ ndũũ kavindanĩ kala ũnamanthaa nyũmba ĩsu masaanĩ ma mũthenya. Na tumeshtuka kwa kitendo ambacho kilifanyika jana, kitendo ambacho kilifanyika kwa msichana wetu, msichana wetu mdogo wa miaka 32. Msichana wetu, tunaona kuna different narrative, narrative ya mmoja ambao ni kwamba alikuwa anatextiana na kijana ambao wamekuwa wakijuana kwa muda kama rafiki, na baada ya hapo aliondoka kwao nyumbani akienda kutafuta nyumba ya kurent ama room ya kurent, na mtu wa mwisho ambaye aliongea naye na alichat naye ni huyo kijana ambaye wamekuwa wapenzi kwa muda fulani. So baada ya hapo msichana anapatikana ameekwa kwa nje ya hospitali akiwa katika hali mahututi, hali ya kukata roho, na msichana kama huyo akaweza kupoteza maisha yake. Kwĩanana na ũsũe nĩ kana manatanĩsye nesa masaanĩ ma kĩoko aendete kũmantha nyũmba ĩsu, na masaanĩ ma mũthenya akwata livoti kuma sivitalĩ ũmwe wa kĩmbene mayendeka mavike sivitalĩnĩ vala manataviw'e kana mũndũ mũka ũsu aetiwe e vathũku nĩ aũme elĩ na ala manamũkuĩte na kamota na kũmũtia vau sivitalĩ. Pesa kwa sijui ni urongo wala ni kweli, wanadamu waweza kuzuliana, eh? Tukatoka hapo, tukatoka kwenye kigari, nikija hapo, kweli watu wamejaa, mama wajaa. Mwenzangu kenda kafungua, mwenzangu, watu kama povu, watu kama povu mdomoni. Huwa yuko ana ugonjwa wote? Hata kama ana ugonjwa baba. Ametoka mapovu, kuoni, anza kuoni, ndipo yanatoka na mdomoni. Tukakaa hapo tuangalia angalia, maafisa babake ambafuata huko. Akaja nao. Akatuambia, "Hebu mchekeni katika nyinyi wanawake, mchekeni huyo mtoto nini. Afanywa vibaya au?" Kamvua nguo, ile nguo zake ndio hizi. Kamvua nguo. Yu andũ ma mũsyĩ wa mũndũ mũka ũsu nĩmakũlya maovisaa ma DCI Likoni kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩ kana haki ĩvikĩe kũkwatĩkana. Kupendwa na kukataliwa sio jambo la kufanya wewe umwangamize msichana ambaye ulikuwa umempenda na umpoteze kimaisha. Kama huna mistari, kama huna nguvu za kiume, haina haja utumie madawa ya kufanya wewe, yule mtu ambaye ulikuwa unamjali, unamtaka, ushindwe kutimiza malengo yako. Najua vitendo hivi vinafanywa na wale ambao wanatumia madawa kulevya. Na kama ni mume jasiri ama jabali, haezi kufanya kitendo cha kuwa unamwangamiza mpenzi ambao unamhitaji. Tunahitaji katika serikali, hususan DCI ya Likoni, we are giving you 14 days a clear report with the full evidence ya kutuonyesha kuwa huyo msichana na huyo kijana, msichana uliuliwa na nini. Na tunajua ni mambo na mapenzi, na tunataka huyo aliyehusika akamatwe immediately. O na wĩ o vo, mwĩĩ wa mũndũ mũka ũũ nĩwĩkĩĩwe ũthĩnzi sivitalĩ mũnene wa Coast General, vala waĩsa kũthũmũwa mũsyĩ kwoo masaanĩ ma wĩoo ũmũnthĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩtiana na kyeva tũlike ũtetinĩ. Ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta mũtongoi wa ODM Raila Odinga asukumĩĩe savalĩ nzaũ ya ũneenany'a nĩ kana kũtwekya mũsukumo wa kũmũvetanga President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ wa 2027. Gachagua aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Apostolic Faith Fellowship kũya San Francisco nthĩ ya America, nĩũkũlilye Raila ambe kũĩkĩĩthya maũneenany'a mavĩtu ala we mwene ũũngamĩĩte wĩvo wa NADCO na wĩw'ano kana wĩw'ano katĩ wa UDA na ODM, ambe kũĩkĩĩthya mawĩw'ano asu nĩmathũkũmĩthw'a na ayĩkala silikalĩnĩ nginya 2027 nĩ kana menũkw'a onthe ena President William Ruto. Ben Mwaka nũkũtũelesya. Gachagua aineena ĩtina wa ũthaithi kũya America nũlũmĩlĩĩlye ũneenany'a mweũ wa conclave ũla Raila ũsukumĩĩtye ũtwaĩw'e katĩ wa silikalĩ na amũika ma Gen Z wĩna ĩvango ya kũtangĩĩa President William Ruto kumana na muutĩa mũvyũ oyu wa one term ũla ũtelemetye kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. What has happened is that that old man has been sent by Ruto to create a diversion to slow down the one term momentum. Raila Odinga has been in every dialogue since 1997. He means nothing for the people of Kenya. He's just thinking about his own stomach. Gachagua eenda Raila olwe nĩ ũneenany'a ũngĩ mweũ ũla wamũkũlya mbee athũkũmĩthye ripoti ya NADCO na ituĩ 10 wĩw'anonĩ wa oyu mĩtũkĩ wa UDA na ODM, ila kwĩanana na Gachagua siendee kũkwata nganga na kĩtoo Raila e o ũkomonĩ na silikalĩ. Before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the two dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a third one. It is simply a strategy to slow down the one-term momentum. Ĩngĩ Gachagua yu eenda Raila alũmwe nĩ nthĩ silikalĩnĩ nginya mwakanĩ wa 2027, no kana kĩvoko kya kũmenũkya kĩmavalũkĩla onthe melĩ vate tei. No, Riggy G is not the solution. I've never said I'm the solution. I cannot be the solution. The solution is one, one term. Yeah. And you cannot stop it. Where it has reached, it cannot be stopped. Ruto does not intend to pass the NADCO report because inaleta viti ya prime minister, deputy nini, na Raila atachukua hiyo kupanga serikali yake. Raila also does not intend to support him in 2027. So ni is the hare and the fox. Wanajifichiana tu namna hiyo, kudanganya mwingine na mwingine na mwingine. I am praying that they stick together. In fact, I would like Raila to stick with Ruto so that we deal with the problem of the two together once and for all. Gachagua nĩwatavya ene nthĩ ma Kenya ala mekalaa kũya America kana mathĩna ala me kũu mũsyĩ nĩ maingĩ mũno, ũkwati mũthũku, ũiiti na kĩsomo syonthe nĩ ngw'ũ, Na oyu silikalĩ nĩyamũie kũvũthĩĩsya haki mũsingi sya ene nthĩ na kũtangaasa wandanĩ mwamũlo wa kũaa kwĩsĩla kũatha ene nthĩ oou kĩtumbo. We have a serious economic crisis. The public debt is out of proportion. There is no money in circulation. Pending bills have not been paid. The cost of living is beyond the reach of the ordinary Kenyan, and everybody is crying. The education system has broken down. The health system has crumbled. You know, they brought something called SHA and SHIF. And it's just a concoction of corruption. But the worst of all is the gross violation of human rights. That is where nobody can believe it. President can say, "Go and shoot people in the leg." You know, it's a height of recklessness. 3 weeks before, the minister called Murkomen said, "Shoot to kill." And then a guy called Nelson Koech, he's a chairman of the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations that take care of the defense, National Intelligence Service and the Foreign Service, says, "No, no, no. President, you are wrong. How can you tell them to shoot in the leg? They should shoot to." That is the situation we are having in the country. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũtumbĩthw'a kwa masyĩtwa ma makomishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, yu ngwatanĩo ĩmwe ya atongoi ma mũika nĩmeenda makomishona aa maĩkĩĩthye nĩmathũkũma na umĩlu na wĩananu kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Amũika aa nĩmaelesya kĩũyũ kyoo kumanwa na via wa ene nthĩ kũkũnĩa nzama ĩĩ nzaũ, na mũno ĩtina wa mwene kĩvĩla mweũ Erastus Ethekon Edung na amwe ma makomishona kũetwa ta anyanyae ma President William Ruto, vamwe na kwĩthĩwa ngalĩko ya ũlei ĩte na mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo aa. Amũika aa ungu wa ĩkundi ya Mũnyiri Africa Foundation maineena nĩmonanisye nzika kũkonya ũĩkĩĩku na umĩlu wa nzama nzaũ ya IEBC ĩla ĩnavithiw'e kyumwa kĩvĩtu. Kumana na aingĩ ma ene nthĩ kwonany'a mũĩkĩĩo mũnini nayo, vaa maenda nzama ĩsu kũia mũsitalĩnĩ wa mbee umĩlu na kũĩkĩĩthya ĩseso ya ũsakũani twendete nĩ ya w'o, ya aki, na ĩtonya kũĩkĩĩka. Be people of integrity and be fair in the upcoming 2027 elections. We'd like to see our voice being aired in the results of the elections, and we would also like to see fairness. We would like our IEBC to just uphold a fair and honest election that is full of integrity. We wouldn't like a situation where Kenyans have a few questions regarding the conduct of IEBC. So we would just like them to give us a fair election so that everybody can be satisfied with the electoral process. Kyumwa kĩvĩtu, President William Ruto anamwolotele Erastus Edung Ethekon tawe mwene kĩvĩla wa imbi wa nzama ĩsu vamwe na makamishona angĩ thanthatũ ala manavithiw'e Wakatano wa kyumwa kĩu. Ĩtina wa koti kũvyaĩthya ĩkoani ya kũsakũwa kwa aa mũonza ala ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe yonany'a mũĩkĩĩo wa nthĩ namo kwa kĩlungu kĩnene. Kumana na kĩla methĩĩtwe maiweta ta kũema kũkonywa ĩsesonĩ ya kũsakũwa kwa nzama ĩsu ya IEBC, kĩndũ kĩla mawetie ta kũthi ũvathũkany'o na mwolooto wa katiba wa ene ianda onthe kũkonaw'a ĩsesonĩ yĩu. I would also like to urge everyone to just register as voters, to confirm their voter registration status, so that when 2027 comes, they will be able to share their voice on who they want to lead this country. Kwa wale wengine ambao hawana kura, tuko tayari kuchukua, na katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027, tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo imebadilika, kwa sababu viongozi ambao tumekuwa tukitazamia wametufail kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo tungependa nchi ambayo imebadilika kupitia kubadilisha viongozi ambao wanaleta haki kwa vijana. Patron wa ikundi yu ĩneena mũsyĩnĩ wa Ruiru, David Munyiri Thagana, nũkwatie mbau ndeto sya mũika ayelesya vata wa umĩlu na w'o ũthũkũminĩ wa nzama ĩsu ya IEBC, vala aonthe maumanĩie ũtũmĩi wa vinya kũvĩta kĩasi kwa maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya kũsimama maandamano mavĩtu ma Saba Saba na ma matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ ma mũika ma Gen Z, vamwe na kwananga malĩ kũla kwĩthĩĩte kũikũsĩwa. We also are conscious of the fact that there are people who are skeptical about the list of the people constituted, and therefore we would want to ask you to prove them wrong by being fair, by being impartial, by being good management, so that we do not have any room for suspicion which already exists. This country is volatile at this moment, and therefore you are coming in at a time when the way you conduct your business is going to determine which way we go. But we can only wish that you will be independent, because you are an independent commission, so that we can promote harmony towards the 2027. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Maiũnĩ na Katanga, ila syĩ lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Mwalani kauntinĩ ya Masakũ, nĩmalasimĩkĩte kũvinga viasala syoo kumana na kĩtoo kingĩ lelũnĩ ũsu, kĩla kĩũtambaĩĩsya ũtandĩthya woo vamwe na maũndũ moo ma kĩla mũthenya na kũmekĩa nthĩnĩ kana thĩnanĩ wa mowau ala mokanasya na kĩtoo. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana viasala syoo syĩ na kĩtoo kingĩ na maendee kũthĩna mũno nĩ kĩtoo kĩu, vala makũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ yĩkĩĩthye mwene kandalasi ũla ũtemie lelũ ũsu nĩwaũnyivya kana ekĩe maramu kũmetaana na kĩtoo kĩu. Boni Mũtĩsya, livota witũ wa Kangundo. Ene nthĩ vamwe na atandĩthya ala mekalaa sokonĩ ũyũ wa Maiũnĩ katĩ wa mũthyũlũlũko maw'o maweta kana maendee na ĩsĩla ĩvinda yũmũ na maviasala moo kũvĩngĩĩswa nĩ kĩtoo kĩla kĩũkĩla lelũnĩ ũyũ kwĩthwa ũnatemiwe na kwananga na kũthesya ũkwati woo. Mĩĩ yitũ vaa ya maisha nĩtũsaanĩsye ũtee wa lelũ ĩno nũndũ vai ndĩsĩlĩka mbee nĩ kĩtoo. O na vaa ndukanĩ ii syĩ vaa, tũina thayũ mwĩanu nũndũ wa kĩtoo. Ivingĩthisye nduka vyũ, nũndũ ngalĩ yavĩta, vethĩwa vatoneka nthĩ. Kwoou nĩtwenda lelũ ũyũ ũrekebishwe kĩafya. Ũũ nũnaĩ o mũthũkangu mbeenĩ, ĩndĩ ũnookie ũnatemwa mũthanga ũnatiwa lelũ, kwatw'ĩka kwa kĩtoo kĩthei. Ĩngĩ maweta kana ũima wa mĩĩ yoo wĩ mũisyonĩ kwĩthĩwa kwĩna kĩtoo kingĩ na kĩendee na kwananga mĩkalĩle yoo. Syĩvo syana sya masukulu ila siendaa masukulu kĩla mũthenya. Mbinganga nũndũ wa kĩtoo, ũndũ wĩkĩlya ũilye ũia, ũkethĩa ngalĩ yavĩta, kĩtoo nĩkyausũa ũtelinĩ, ũkethĩa ndwĩ na mwanya wa ĩsoya. Yu ndo ĩbidi ũtie lĩu ũsu, nũndũ ndwĩ na ĩla hygiene ya lĩu. Soko ona nũtũsaanĩisye mũno nũndũ ngalĩ syĩkilya syavĩta ũkethĩa ona vai nduka mbingũe tĩka kĩtoo vinganga nũndũ wa kĩtoo. Kĩtoo nĩ kingĩ vyũ vyũ. Kĩtoo nĩ kingĩ vyũ vyũ na syana niwaie vyũ. Makua ona kana ũtakatwaĩte sukulu kakavika sukulu kaitonya ũkĩla nũndũ wa kĩtoo. Wĩamba ũkakua na mũongo nĩ kana wĩthĩe nĩwakakĩlũkya vaa lelũ nũndũ ona lelũ ũyu ũkinyĩka nĩ maaũ. Twĩsĩla kũu tũsĩlanĩ twa mĩkato lelũ ũsu ona ũtakinyĩka nũndũ wĩkilya wakinya mwĩ maaũ makathela vyũ, ona iatũ vai maana maĩkya iatũ kĩtoonĩ kĩĩ. Yu te loli yĩĩ yĩvĩtĩte, yamina ũvĩta, ona vai ngalĩ ĩngĩ ĩvĩta nũndũ wa kĩtoo kĩla kĩvo. Kĩla kĩngĩ maweta kĩtonya ĩthĩwa kĩna thĩna mwingĩ nĩ mbanga kwĩthĩwa tũmota tũivĩngĩĩsana na mĩtokaa lelũnĩ ũyũ, na mavinda maingĩ kũvalũkanga ĩla tũteona kũla twĩsĩla kumana na kĩtoo kingĩ. Lelũ wĩna kĩtoo kingĩ mũno na ngalĩ yavĩta, nĩwĩthĩwa ũtene mbee na either vethĩwa atĩ wĩ kamota ĩtina no kethe no kasye control, either kavalũka na ndeleva ayũmĩa. Nĩwatemiwe lelũ, na lelũ watemwa, maineeng'ithya na kana maineekĩa malamu. Twĩna kĩtoo kingĩ ũ lelũnĩ, ngalĩ syavĩta, wĩthĩa no twambie kũũngamya maũndũ maitũ, nĩ kenda kĩtoo kĩthele na tũiendeea maũndũ maitũ. So, nĩtũũkũlya twĩkĩwe malamu na tũing'ithĩw'a lelũ, netha ve ũndũ ũngĩ wĩkwa, wĩkwe, twĩthĩe twasũvĩa andũ ma soko ala twĩ vaa ĩsokonĩ, na ĩndĩ nũndũ wa makua syana, syana twĩ nasyo kũu sokonĩ, wĩthĩe twasũvĩana. Ũkũlyo nĩ kwĩ silikalĩ ya katĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa lelũ ũyũ, mũno mũno kwĩkĩa kĩthito kya kũelya kana kwĩkĩa lami mũvango ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyathana. Voye lelũ ũyũ tũtonye kwĩkĩĩwa onetha no kamalamu. Ona nĩtũneĩtwe no twĩkĩĩwe o lami. Tafadhali mwa twĩkĩĩwe lami nũndũ ona ĩtũwaĩie vaa. Twĩ na syana itano ikomie sivitalĩ nũndũ wa kĩtoo. Kĩtoo na makua. Ũkethĩa kana ona kayũveva nesa. Na ve o twana tũnasyaiwe ona ndyĩsĩ twĩthamĩĩa va. Nũndũ wa kĩtoo, kĩtoo kĩĩ nĩ kingĩ mũno. Mwa tafadhali tũseũvĩw'e lelũ. Lelũ ndũseũvw'e wũke lelũ mũseo wa maisha wanyithw'a, no ta wĩa mana nũndũ kĩw'ũ kya ng'alaĩ kwĩsyoka kũkĩle kĩtoo. Tũyĩkĩĩwe lami. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na mũthya nĩ kana kĩeleelonĩ kya kũtetheesya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kauntinĩ ya Masakũ, yu silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩkũtwaĩĩsya walany'o wa kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ala mausũĩsye kana mausũĩsye nĩmakwata basarĩ isu na kũendeea na walany'o woo wa kĩsomo. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla alimũ anene maendee na kũkũlw'a methĩwe na ũmĩĩsyo na kwĩtĩkĩlya amanyĩw'a maendee na masomo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Nthĩnĩ wa walany'o ũla ũvanĩĩwe kũtongoew'a nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ nũkatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Ivumbunĩ Wakatano, amanyĩw'a ala manausũĩsye kũkwata basarĩ ithi kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini mavanĩĩwe kũtetheka nĩ kenda kũĩkĩĩthya aingĩ moo ala methĩĩtwe mainyamaa nĩ kũĩva ndivithi nĩmekala masomonĩ. Ngavana wa silikalĩ wa Masakũ, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, twĩ kyumwanĩ kĩĩ Wakatano nũkwĩtha ai launch bursary kwa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Amanyĩw'a ma apply bursary ĩno twĩ January mwakanĩ ũũ, na ala onthe ma apply bursary nĩmeũkwata bursary. Ĩngĩ ĩvindanĩ yu, alimũ anene ma masukulu me kĩvathũkany'o nũndũ wa kwĩtha, nũndũ wa fees, nĩmakũlya matũmĩĩsye nĩ kana syana isu sieke ũkosa sukulu, sieke ũkosa kĩsomo, nũndũ syana syekala mũsyĩ simĩsyaa vanene mũno nthĩnĩ wa masomo moo. Ũu w'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla alimũ masukulunĩ onthe vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe maikũlw'a makwatĩanĩe na asyai nĩ kenda kũĩkĩĩthya mainatũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ, ĩndĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũete